الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin! Yüce Rabbimiz bu dünyanı bir imtian yurtu olaraq yarattı ve qısqa bir müddet içün yarattı. Ve bu dünyağa kelgen insan sanki bir yolcudır, Peyğamberimiz Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ buyurğanı ifadesinen. Bu qısqa imtian yurtunda er bir insan, er bir musulman Allahnıñ razılığını qıdırmaq kerek ve cennetini qazanmağa tırışmaq kerek. İmtian yurtu olğanı içün bu dünyada em yengil, qolay künler ola, em de ağırlıqlar kele. Türlü-türlü ağır olğan problemalar, müşküller bir insannıñ, bir musulmannıñ başına kelmesi mümkün. Ve bu vaqıtta bir insan keder içinde olğanda, ağır künlerde olğanda onı türlü-türlü yañlışlardan qorçalağan, yüregini ümütsizlikten qorçalağan, tilini şikâyetten qorçalağan ya da yañlış sözlerden qorçalağan ve bedenini günahtan qorçalağan nimet, büyük bir nimet, bu sabırdır. Yüce Rabbimiz bizge bergen eñ büyük nimetlerden birisi de sabırdır. Sabır, asılında, özüni ezmek, insannıñ özüni ezmesi ya da özüni alçatması ya da küçsüz tüşmesi, çaresiz qalması degildir. Sabır, bu sebattır, yani çıdamaqtır doğru olğan yolda, hayırlı olğan şeyde ya da başımızğa kelgen bir imtianda ve sabır dayanıp areket etmek demektir. Sabır, Allahqa qul olmaq şuurunen, yani sadece Allah içün yapacaqlarımıznı, hayırlı işlerimizni yapmaq kerekligimizni añlap, Allahnıñ razılığı içün bu hayırlı işlerni yapmaq. İbadetlerni devam etmek ne qadar qıyın olsa da, bunı yapmağa tırışmaq, ğayret köstermek demektir. Sabır, dünyanıñ 1001 türlü imtianınen küreşmek demektir. Sabır, ferasettir, şeytannıñ vesvesesine, nefisniñ arzularına aldanmadan yaşamağa tırışmaq demektir. Sabır, metanettir, qaviy turmaq demektir, beklenmegen adiseler qarşısında aqıllı ve suvuqqanlı areket etmektir. Ve sabır, elbette, tevekküldir. Er türlü tedbirni alğandan soñ, Allahnıñ taqdirine razılıq köstermektir. Sabır, er bir musulmannıñ içinde olması kerek olğan bir aslet, imanımıznıñ kerekidir, keregidir ve, elbette, cennetniñ qapısını açqan eñ müim asletlerden birisidir. İnsan büyük problemalar başına kelgende kimerde çıdamay, sabır etip olamay. Bazı insanlar ise olarnıñ başına ufaq bir şeyler kelse bile, bularğa da çıdap olamay, sabır etmege istemey. Amma, elbette, bu dünya imtianına eger eñ güzel şekilde yanaşıp, onı qazanmağa istesek, elbette, er daim sabırlı olmaq kerekmiz, sabır ziynetinen ziynetlenmek kerekmiz. Bazen türlü problemalar, felâketler qarşısında insanlar ümütsizlikke tüşe bile. Bir hastalıq kelse başına eyileşmeycegini tüşüne, şifa tapmaycağını tüşünmesi mümkün. Başına maddiy bir sıqıntı kelgende, para yetmese bir de bir işni yapmağa pek istegen, arzulağan ya da kerek olğan şeyni, bu sıqıntıdan çıqmaycağını, bu alnıñ bitmeycegini tüşüne. Ve ailede, qorantada problemler olsa, bazı bir insan tüşüne ki, bunıñ soñuna barıp yetalmaycaq ve saire, çoq böyle problemler kele. Amma bir insan sabır ettimi, mıtlaq ve mıtlaq, elbette, onıñ hayırlısına barıp yetecektir. Albuki, Bu meselede Yüce Rabbimiz İnşirah suresinde böyle buyurmaqta, Er zorluqnen beraber qolaylıq bar. Oña köre de, bir de bir zorluq ya da problem ya da ağır künler başımızğa kelse, sabırımız neticesinde biz yengillikke de irişirmiz, inşallah. Er bir zahmette birer rahmet bar, er bir zahmette rahmet bar ve oña köre de zahmet etsek, çıdasaq, tırışsaq, inşallah, em bir soñunıñ, er bir imtiannıñ, er bir belânıñ soñuna hayırlısınen barıp yetermiz. Sayğılı cemaat-ı muslimin, bu yamanlıq olaraq körüngen asletler ya da başımıza kelgen problemalar bir baqasıñ ümüt etilmegen yerge hayır olaraq çıqması mümkün. Yeter ki biz sabır etip o vaqıtqace yetip barayıq. Buna köre ğayret, sabır, sebat er bir musulmanda olmaq kerek olğan asletlerdir. Allah er er daim sabır etkenlernen beraber olğanını unutmayıq, Yüce Rabbimiz şu şekilde Quran-ı Kerimde buyura. Peyğamberimiz ise Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Müslimde keçken bir hadis-i şerifte böyle buyura, Kim sabır etse, Allah da oña tayanmaq küçüni berer. İç kimsege sabırdan daa hayırlı ve daa keniş bir nimet berilmegen. Aysa, sabır nimet eken, onıñ qıymetini bileyik, imtianda olğanımıznı añlap, emek ve sabırımıznen bu imtiannı qazanmağa tırışayıq, ağır künlerde sabır etmege tırışayıq ve iç bir vaqıt ümüt kesmeyik. Çünki er bir musulmannıñ daa da bir asleti, daa bir hususiyeti, musulman iç bir vaqıt Allahnıñ yardımından, Allahnıñ merhametinden ümüt kesmez. Ve hutbemni soñ olaraq Yüce Rabbimizniñ sözünen bitirmege isteyim. Hutbeniñ başında oqulğan ayet-i kerimede, Yusuf suresiniñ doqsanıncı ayetinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Kim Allahtan saqınsa, yaramaylıq işlemekten saqınsa ve sabır etse, şübesiz Allah güzel areket etkenlerniñ mukâfatını zaya etmez. İşte Yüce Rabbimiz er birimizge sabır etken, dayanğan, dini içün bu dünya yurtunıñ imtianını qazanmaq içün areket etmekni, ğayret etmekni nasip eylesin. Er birimizge musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Soñ olaraq da bunı qayd etmege isteyim, sayğılı cemaat-ı muslimin, biz er daim bunı tekrar etemiz, er daim bunı aytamız, kene de tekrarlamaqtan boldurmaycaqmız. Şu anda, bilesiñiz, Qırımda yuqunçlı hastalıq yüre, bütün dünyada olğanı kibi. Ve bir çoq insanlar aramızdan hasta olıp çıqalar. Bazı insanlarımız, bazı musulmanlar endi vefat ettiler bu hastalıqtan. Ona köre onı ufaq körmeñiz. Böyle kütleviy merasimlerge, cuma namazlarğa kelsek, mıtlaq telükesizlik şartlarına riayet eteyik. Aramızdaki mesafeni Qorçalayıq, bir yarım metr olsun aramızda, bir-birimizge pek yaqın turmayıq, maskalarımıznı kiyeyik, namazlıqlarımıznı ketireyik. Belki bu hastalıq biz yaş olğanımız içün bizge o qadar tesir etmez, belki biz onı duymazmız, amma bizim ana-babalarımız bar, bizim soy-soplarımız bar, bir de birimizge o hastalıq keçse ve bu insan vefat etse biz nasıl alda olacaqmız? Bunıñ cevabını Allah qatında berecekmiz. Уважаемые мусульмане, мы просим всех в этот период, когда во всем мире буйствует коронавирусная инфекция, в том числе в Крыму, когда многие люди заболели, переболели, и десятки человек, в том числе из тех, которых мы знаем, мусульмане, уже покинули этот мир из-за этой болезни. Просим в этой обстановке соблюдать условия безопасности совершения коллективных молитв, в том числе пятничных молитв. Приходите с масками в мечети, приходите, берите свои коврики для намаза, соблюдайте социальную дистанцию, пусть между вами будет полтора метра во время намаза. Это важно, потому что, может быть, мы молоды, и мы легко перенесем эту болезнь, но у каждого, у каждого есть родители, есть близкие, которые уже в возрасте. Из-за нашего попустительства эти люди могут заболеть. И как мы тогда будем отвечать перед Всевышним Аллахом? Поэтому мы знаем, что все в этом мире от Всевышнего Аллаха. Однако мы должны принять меры и только потом делать, совершать таваккуль, уповать на Всевышнего Аллаха. Давайте соблюдать эти правила, иншаллах. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وأوصيكم ونفس العصية بتقوى الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى.